Timera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timi aaraatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Hej. Hej. Uhu. Hej, Issittormiuaqqatigut. Aha, utoqqatserpunga. Hej. Aporaluartunga. Ullumikkummi taava sussaagut? Uanalu? Sulerput? Narsamiinnikuugatta. Nå, angalarsuarlusi. Ja. Taava Holkam atilik, taavalu Maalianna, kammagilerakkit. Pannakaaliorluta. Kaju ilaalluni. Pannakaa mamas. Ja. Ila, kaa mamaruna. Ja. Nunaqqut tallimanngortakoq eqqariarukku inga puigorippoq ikinngussaaq. Wow, tallimanngorpoq. Ja. Naaqutaq tallimanngorpoq. Imaallaat aamma neriffiup nalaani soorlu pannakaat. Ja. Taama uanga misileraalaarnikuuvunga. Aa. Ja. Suna? Tassa misileraallunga torrallaaniarsaralugu. Pissanganaq. Ja. Nalussavarput taava suunersoq. Okay. Ja. Okay. Takugutsigu aatsaat paasillugu. Pannakaat eqqariarassi uanga taava pannakaaliortarnikuuvunga atuarnerup kingorna. Taava kammakka aggertarlugit pulaartillugit taava pannakaatuulluta. Ja. Uagut. Taavalu pannakaat asuli akusarlutigit. Asuli. Ilaatigut kanelilerlugit. Ilaatigut aamma koldskålililerlugit. Kisianni mamartupilussuusoq. Koldskål misilinnikuuisigit? Ja. Ja. Mamarisakka. Suu, takussuarput ilissi sulersimanerissi Maaliannakkullu. Hallo. Hej. Illerisuaqqat aallartipput, isiginnaarluaritsi. Qanormaa ateqarpit? Maaliana. Hej Maaliana, qassinik ukioqarpit? Arfineq-pingasut. Arfineq-pingasut. Tassa massakkut Narsap atuarfianiippugut. Pannakaaliulerpugut. Pannakaaliornikuuit? Naamik. Naamik. Kisianni misilinnikuuakka. Ai. Tassa ullumikkut pannakaaliussaagut. Qajuusat atorumaarpagut. Aamma sukkut atorumaarpagut. Immuk. Aamma. Ja. Manniit. Aamma. Vaniljesukker. Ja. Bananilerumaarpagut Nutellalerlugillu. Kikkummaa sanaappagut? Hej, Aqqaluga taavalu. Kaju. Ja. Aana. Ja. Tassa Illerisuaqqat aallartippoq. Isiginnaarluaritsi. Piareerpugut. Ha? Ja, kisianni uku imaat aggulaariarlugu. Ja. Ammaannassavagut. Taava pannakaat banaanilerlugit, Nutellalerlugit. Qanormaa ila? Hua. Taava. Qanoq. Imaaliuinnarlugit. Qimaaqattaarput. Asannikuugatta ajunngilaq attorsinnaavagut. Sådan. Uanga kisianni angilaaq, kisianni soorlu. Angisuuvoq. Tipigit. Ja, kisianni una atoqqammaratsigit. Uanga oqummersivunga. Uanga oqummersivunga. Kajukkut pajakkiartussavagut. Uunga kueriarlutigit. Ilkkusivit? Uku. Atatil. Ataatsimik peqarpugut. Nå. Pajukiartortigit. Bye. Tada. Hej. Hej. Wow. Illit sanilerissavit? Ja. Papka sanilerissavara. Hej. Oh. Kaju, imissavit? Remouladetorsuata. Remoulade nassarakku. Kajuliaq. Kan ime. Oh. Oh, nej, immereersimava. Oh. Imerfimmi aallarniaruk. Ah, okay. Ilinnummo. Illanni. Okay. Yeah. Pannakaatissaagut. Ja. Kina ikioqqaassavara? Holger. Naamik, Kaju. All right. Puugutaqaaq. Aa, ja, aamma taamaasiinnarsinnaavoq. Kajuppai. Illit aamma nammineq tiguserusuppit? Aamma tiguserusuppit? Oj. Oh. Nutellalisavit. Okay. Aamma kikkunan. Ajassaateqarpugut, taava imaasiinnaavugut. Tulut, tulut. Bananilisaviuk? Nikasakkut. Taamatut. Remouladiler. Naa, ajunngilaq, uanga remouladilissanngilaq. Kajuliaq. Nå. Nerilluataarniarta. Aamma. Ansavit. Uanga marlunnik saveqaaq. Banane. Uanga saveqaaq atorpat. Aamma saviateqarpugut. Uummataasartallit. Qanormaa ittarpat? Ikiussavakkit. Holger, qassinimmaa ukioqarpit? Seks. Taava bananiutitit en, to, tre, fire, fem, seks, syv. 7. Arfineq-marluliissavit? Taava uanga ni. Illit ni, oo, liissaatit. To. Ka, 30-liissavit? Ka. Ka, Kaju 30-liissavit. Uanga? 2 8. 2 8. 30-ngajassuugut. Qanipput 30-mut? Uanga anaanai 30. Imaattoq ajunngilaq. Taava anaanai 31-liissaaq. Anaanat? Aa. 3 1. 30. Assigiippusi. Arnisarpisi imaluunniit angusisarpisi? Aa? Immaqa tamarmik. Nå, meeqqat baajeertigit. Aa? Aanalisa, illit. Aatalisarpit? Aatalisarpoq Kaju. Uanga anaanalisarlungalu ataatalisarpunga. Ai, nukittoq. Ai. Nå. Meeqqat baajeertigit. Bye. Bye. Aalateritigit Holger. Naamik. Okay, bye bye. Nuan? Ja. Pannakaalior. Kaju. Kaju qanormaa remouladelerlugu. Taava imaluunniit ilissi aamma remoulade. Naamik ajunngilaq. Kaju. Kaju. Nå, aamma takunngitsoorparput uani allakkalakkartitsivianni. Aa. Sussanerluta. Imaluunniit soqarnersoq. Aa, wow. Wow. Tu, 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 tu. Wow. Uanga qorsuk. Ana? Uanga qorsuk. Aappaluttoq tungujortorlugu. Nerisassaliortuusaarta. Pannakkaat. Uanga eertat. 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 Ja. Taava uanga broccoli. Broccoli. Uanga immaqa aappaluttoriarmat imaattalioruma. Peberfrugti. Wow. Aappaluttoq. Oo, illit suli atorneqanngitsoq. Ja. Attula. Haa. Ka. Oo, wow. Attoqqila. Una? Nutaaq. Ka. Nuan. Nutaaffaa. Uanga eertat. Ilissi uanga, aana tussarsi. Uanga peberfrugti. Aappalaartoq mamarisara. Uanga eertat angilaartut. Qorsummi atulaarsinnaavunga. Ja, imatut. Ja, ajunngilaq. Kisianni taakku pannakaaliortupajuit. Banaanilerlugu aamma sanasut. Mamartoq pannakaali. Pannakaalerlugu, Nutellalerlugu. Pannakaat aamma issingiassalerneqarsinnaapput. Taavalu aamma ilai qaqorteqqasut, riisit, qaqorteqqasulerneqartarput, kisianni qaqorteqqasut soorlu sinneqarsimappata, taava pannakaaliassatut sananeqartarput. Nå. Taamatut. Aamma mamaqqaat. Peberfrugtiliara eqqumiik. Aa. Suu. Sunngammi. Tre, pingasunik teqeqqulimmut eqqaanarnerugami. Pilutalerlugu. Ila, qorsummik. Ja, pissavit? Ja. Nå, uku naammassiniarsarineranni. Utaqqiisaa immaqa misiliinera takusinnaagaluarpoq. Ila. Misileriartigu. Aluunnguit, ullumikkut misiliisami. Misilerassuunga assigiinngitsunik marlunnik. Tassa atortussakka uku atuinnarlugit. Immaqalu aamma alla. Taanna nuisikkumaarpara kisianni aallaqqaammut una imerfik nipilersuutitut atorsinnaavara. Immaqa takunikuusimassavarsi filmini taamaattoqartoq. Kisianni massakkut aamma takutilaassuara. Tassa neriuppunga massakkut imaqanngilaq. Tassa taama nipeqartarpoq. Tassa tikera masitsilaarlugu taava qulaanut nipeqarpoq. Taava kisianni ila taassuma nipaa allanngortikkiartuaarneqarsinnaavoq. Apeqqutaalluni imerfik qanoq imaqartiginersoq imermik. Taava assersuutigissuara. Aana immeqqilaarpara. Taava tikera masitseqqilaarlugu. Tassa qatittorpoq. Taava imermik immeqaluttuinnarukku qatittoriartussooq. Taava taamatut nipiliorsinnaanera pissutaavoq. Taamatut uunga qulaanut tikera kaavisaqattaaleraangakku uagut inuit isitsinnik takusinnaanngisatsinnik sajulertarami silaannaq uuma iluaniittoq. Taava ila silaannaq sajulluni ingerlaartarami. Taava silaannaq iluaniittoq, imerfiup iluaniittoq, sunnerneqarluni nipinngorluni anillattarpoq. Taamaalilluni nipilersuutitut atorsinnaanngorlugu. Misilillugu immeqqilaalaassuara, taava misileqqillugu, taassuat. Taava masitseqqilaarlugu. Qatitunerulerpoq. Taava suli qatittorteqqinniarukku imermik ileqqilaaginnassuara. Ilissi aamma nammineerlusi angerlarsimaffissinni misilissinnaavarsi. Taava nipilersuummik ajornanngitsuaraqqamik sanasinnaallusi. Kisianni taannaannaanngilaq ullumikkut misilitassara. Tullinnguuttoq una misilitassara. Tassa una imerfik imermik ulikkaassuara. Taavalu illuanut saatillugu, tassa pusillugu. Pusikkukku imermik anisoqanngivissoq. Upperivisigit taamaasinnaanersunga. Takutissuara. Taamaaliorniaruma una. Una aamma atussuara. Køkkenrulle. Taava una imermik ulikkaaleqaara. Taava tassa ulikkaavinniarsaralugu sueqqinnaarpunga. Aana imermik ulikkaavippoq. Taava. Tan, tan, tan. Imaassuaq. Aana taava asserpara. Taava takussuarput pusikkukku qanoq issanersoq. Piareeqqavisi? Uu. Imaalioraluarumaluunniit kuunngilaq. Aali, køkkenrulleinnaq atorlugu. Qanorsuaq alakkaluarukkuluunniit imeq suli iluaniissaaq. Taava kisianni aana ammalaarpara. Tassanngaanniit kuipiloorpoq. Taamaanneranut pissutaavoq imermik immerakku taavalu køkkenrullemik matullugu iluaniittoq naqitsineqalerami Maani naqitsinerani allaanerusumik. Taava taamatut matugakku imeq anillassinnaajunnaarpoq naqitsinera pisuulluni, imatulluunniit pusikkaluarakku. Taava takuarsi imaaliulaaringa ammalaarlugu. Ammarnerani silaannaq iserniarsarivoq, naqitsinera uumap imerfiup iluaniittoq, taavalu maani silaannarmiit naqitsinera assigilerniassamagu. Taava silaannaq isaaniaruni imeq anialertariaqarami. Taamaammat una misiliinerput, misiliinera, ima oqaatigisaara iluatsilluartorujuuvoq. Silaannaq iluaniittoq, naqitsineq iluaniittoq allaanerummat, annertunerummat iluani. Taava taamaalillunga imatut pusikkaluarakku imeq anianngilaq. Taava tassa naqitsineq annertussusaa assigiinnginnami ammarukkulu silaannaap assigiitilerniarsarissavaa. Taamaalilluni imeq anianngitsoorluni. Ilissi nammineerlusi misilissinnaavarsi. Tassa imerfik atuinnassavarsi taavalu imeq. Taava ulikkaarluaannarlugu køkkenrullemillu assorussiuk pusissinnaallugu. Allaanngilaq ila angakkuartunga. Kisianni angakkuarnerunngilaq. Tassa ilisimatuussutit paasisimalillugit misileraaneq. Taamaattumik ilissi Issittormiuaqqat aamma misileraaruskkussi misilikkuttoorsinnaavusi. Ajunnginniarisi. Bye. Nalunaq. Uanga aamma takuuk. Imaattoq. Peberfrugtiliara. Allaanngilaq soorlu tiileq. Immaqami tiililiunnaruma tallisillugu. Oj, da. Uanga aamma peberfrugtiliara paasina. Nå, imaluunniit uanga taava peberfrugt. Qanormaa. Broccoli. Imaluunniit uanga taakku peberfrugtit takkiissuugut. Nå, angisoorujussuit taakku ila. Ja, taava una mikinertaa. Kia. Uanga? Kaa, illit kusanaq. Aa, soorlu ilumoortoq. Ilumoortoq narissuara. Qa? Eqqaatikka nakkakaapput. Åh, nej. Ej, eqqaatit. Una broccoli. Grøntsagiliortugut. Peqqinnartutortassagatta. Peqqinnartutortassagatta. Peqqinnagaa. Uanga taava qorsuk aamma sinneqalaarami. Immaqa aamma imaattuliarisinnaavara. Eqtaq. Ja. Ammalortuluinnarlunga. Tada! Aa, anginerulaarpoq. Wow. Aa, peqqinnarpasik. Peqqinnarpasittunik sanasaqattaartugut. Ja. Aamma mamarput ila. Aamma imerfiliorsinnaagaluarpoq immiartorfik. Kisianni broccoli. Qassinngorpa? Nå. Aa, maanna broccoli. Broccoli! Kusanaq. Ilisarnaq. Taama marraanut nalunartigisoq illit pajuk sanasimasut. Ja. Ha? Marraanut nalunartigisoq illit broccolimut. Broccoli. Broccolimut assingusumik sanasut. Nuanningaaratta. Taava immaqa puugutaa amigaatigivarput. Puugutaliussaanga, sungaartumik. Ja. Puugutaa angisooq. Fad. Taava puugutami ileriarlugit. Aa, immussuaq. Aa, immussuaq. Immussuaq nereersimavoq. Aa, immussuaq. Nej. Oo. Oo, illit puugutanngoriataarput. Puuguta inuk. Puuguta taamaatilik. Puuguta. Inuk. Aa. Naa. Puuguta ilaa manngertarnermut. Qassinngorpa? Naammassiliivippugut. Neringajalerpugut, chilitorumaarpugut, taavalu eertat, taavalu gulerøddit, taavalu immussuit. Immussuit. Illit aamma puugutaliorpit? Uanga imerfiliapallalaaq. Aat. Uanga puugutaasarujussuuta. Puugutaasaq. Kisianni uanga allaanngilaq puuguta itsisooq takuuk. Aa, ia. Immaqa tigummivilerukku. Una. Uanga allaannginnami una. Arra. Hej. Aa, uanga. Taava broccoliunga. Kusanaq. Eertallu. Nuanneq. Takussiuk. Oo, kusanaq. Una sunaana angisooq? Eertarujussuaq. Suu, eertaliara angisooq. Eertat assigiinngitsut. Uu, makku takullugu kisianni perlililerpunga. Igajartussaagut. Takuuk. Immaqa tatorsinnaavara. Taava putoqarpoq. Tassa immaqaani. Immaqa, immaqa. Ila. Immaqikani. Uanga chili una kigukku. Immammi taava imerlutik. Oo, qasilik. Uku ilaa, igajartussaagut, ilaa. Ajunngilaq aamma maaniissinnaagaluarput. Immaqa aamma matuunnassavagut. Nå, okay, iluanni kinnararput ilaa. Torrak. Salagat, salagat, tapeqqinnas. Ha? Aa, aa. Aa, aa, palartoq. Ana. Chili. Amazon. Bam. Aa. Sungaartumuna. Kasurit. Hata. Hata. Ma ikungana, ikunga iliinnarutsigit. Ja. Ila. Ciao. Aamma aanilaq. Sådan. Så. Piareerpoq. Oo, aneqqalerpoq. Ala, qamingajappiuk. Uanga qamippara. Aa. Så. Ui. Ai. Aneqqaarniartoq. Skuugaasuliatinngilara. Bye. Bye.